nzeve ya Geoffrey Rigathi Gachagua ovisinĩ wa mũnini wa president kyumwanĩ kĩĩ kĩmwe yaalyũkile savalĩ kauta. Mbunge ya Senate ĩmũvetanga kuma ũtongoinĩ na kũmũtea yu ayĩyosea ĩsyĩtwa yeũ ya ũla ũnaĩ mũnini wa president ĩtina wa mwanya ũũ wake kũnenganwa kwa Professor Abraham Kithure Kindiki nĩ President William Ruto. Gachagua nũnakwatie ũvuũkyo kuma kwa koti na kũtũngĩĩa ĩngĩ ĩsyĩtwa yake yĩ kũũ ta mũnini wa president kĩ-mĩao ateo kwa kavinda. Nzeve ĩla ĩtonya kũalyũka ĩngĩ wa kelĩ ũũkĩte ethĩwa koti ũkekya ĩtheka ĩkoani ya kũkũsiĩĩa kũvetangwa kwake kuma ovisinĩ. Nĩ livoti yĩ mwanya kwa ĩkũmbĩ ya siasa ya makinya ma Gachagua kyumwanĩ kĩĩ mbatũkanunĩ sya mbunge na koti nzikayonĩ sya kũmantha aki ya kĩ-ũtongoi mwanyanĩ wake ta mũnini wa president. Benjamin Mwaka ena maũvoo. Ĩseso yĩĩ yonthe ya kũmũvetanga kuma kĩvĩlanĩ ũla ĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua yambĩĩie mbunge nene vakuvĩ syumwa ilĩ mbĩtu, vala mũjumbe wa Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua Wakili Mwengi Mutuse wanenganie mũtalatala ũũ aũtw'ĩĩkĩte na mavĩtyo 11 na kũkũlya ayumbe mamwĩnũkye Gachagua. The person of the deputy president has carried himself in a manner that brings disrespect to the office that he holds and therefore has grossly misconducted himself. Na mbunge nthĩnĩ wa kũneenanĩsya mũtalatala ũũ nĩyakonisye ene nthĩ nthĩ nima ĩsesonĩ ya wosany'o wa mawoni, na ĩtina mũtalatala ũũ waneenanw'a mbungenĩ, vala ĩtina wa kũkũnĩwa kula, ayumbe 282 maũvĩtũkĩthisye mũtalatala ũũ, 44 maileana naw'o. Ateo ĩtina wa mũsukumo ũũ wavĩtũkĩthw'e nĩwanenganiwe kwa mbunge ya Senate no kana kũthũimwa ũito wa mavĩtyo aa yĩmwe kũthi ĩla yĩngĩ. Na kyumwanĩ kĩĩ ũla ĩ mũnini wa President Gachagua anaĩ kĩkangonĩ Senate kwĩtetea mavĩtyonĩ aa onthe, vala kwa mĩthenya ĩlĩ mawakili ma ngalĩko syelĩ manathũimie kĩla ĩvĩtyo. Gachagua ikaĩa mavĩtyo aa onthe. Your Excellency Rigathi Gachagua, how do you plead to ground 11? Guilty or not guilty? Not guilty. This issue about certain areas being preferred because they are shareholders goes against the very spirit of the Constitution. We shall beseech you to do two things: to be true to your oath of office as senators, to be true to your oath of office as senators, to pore through this evidence, to listen keenly to this evidence, to make a decision premised on the evidence as tested here in cross-examination. Na nĩ kwĩ wa kana vala Gachagua ũneekwatĩaw'a kũũngama mbee wa maseneta kũtheesya ene nthĩ ĩũlũ wa mavĩtyo aa, ateo kĩĩ kyalea kwĩanĩĩa ĩtina wa mawakili make kũtavya Senate kana ndaĩ atonya kũvika ĩtina wa kũwaa kwa mĩtũkĩ na kũsembwa sivitalĩnĩ wa Karen vaa mũsyĩ Nairobi. Matakĩtalĩ maiweta analaw'a mũno nĩ kĩthũi, ũtũmani ũla ũnatiie mawakili ma ngalĩko ya mbunge na ũthatu mwingĩ. In the absence of medical evidence from a doctor, it may be opportunistic. No one decides when to get sick and when not to get sick. Let's be humane. Let's be compassionate. Tuwe na utu kidogo, given the weight of removing a deputy president from office, give him a couple of days. Now, a couple of days doesn't mean much. A couple of days I had in mind up to Tuesday. We should be able to know when the deputy president is able to come and defend himself. Will as many as of that opinion say aye? Aye. Will as many as of the contrary opinion say nay? Nay. The nays have it. The motion having been defeated, we will proceed with the hearing program as had been circulated this afternoon. We, as the legal team representing the deputy president, are not able to continue appearing without instructions, so we humbly and with a lot of respect take your leave, Mr. Speaker, and the leave of this honorable House. Thank you. Kũwaa kwa Gachagua kũineesiĩa maseneta maithi na mbee na kũkũna kula, vala kwa wingĩ wa maseneta manakwatie mbau mavĩtyo atano ĩũlũ wa onthe 11, na ĩmwe kwa ĩmwe kũvĩtũkĩthya kũmũvetanga kuma kĩvĩlanĩ. This evening, Mr. Speaker, duty calls. And when duty calls, Mr. Speaker, there is very little that we can do. The least that these judges would have expected, the least that this country would have expected, is due diligence on the mover of the motion. Getting every event and every date right, in fact, going down to the minute, to the second. Itakuwaje kwamba walioorodhesha mashtaka yaliyo hapa na kukosa kuleta ushahidi, tunafaa tuwaamini leo? Ni chuki ama ni uchungu gani ambao wako nayo na naibu wa rais? Now, honorable senators, pursuant to Article 145(7) and 151B and 2 of the Constitution and Standing Order 78(8) of the Senate, the Senate has resolved to remove from office by impeachment His Excellency Rigathi Gachagua, AGH, the Deputy President of the Republic of Kenya. Accordingly, His Excellency Rigathi Gachagua, AGH, ceases to hold office. I thank you. Kwĩ Wakatano kĩkalonĩ kya mbunge nene, mbunge nĩnakwatie mbau kula ya Senate na spika mbungenĩ Moses Wetangula anaĩ na ũtũmani wa President William Ruto wa ũnyuvi wa Professor Abraham Kithure Kindiki ta we mũnini mweũ wa President. I have received a message from His Excellency the President regarding the nomination of Professor Kithure Kindiki, AGH, to fill the vacancy which has occurred in the office of the Deputy President of the Republic of Kenya following the impeachment of the previous office holder. Ũnyuvi ũla ũnakũniwe kula na kũvĩtũkĩthw'a nĩ ayumbe onthe 236 syĩkalonĩ sya kwĩ Wakatano. Ateo ũtanu na mũyo ũũ ũnaĩ o wa kwa kavinda, vala makoani elĩ manathakiwe kotinĩ kĩvathũkany'o, yĩmwe yĩileana na nzĩa ĩla ĩnatũmĩkie nĩ mbunge ya Senate kũmũvetanga kuma ovisinĩ Gachagua, na yĩngĩ yĩsiĩĩte Professor Kithure Kindiki kũĩthw'a kĩthitũ kũlika ovisinĩ katĩ wa syĩndũ kauta yĩileana na ũnyuvi wake vamwe na kũvulũkwa kwa ivengee kauta sya katiba nthĩnĩ wa kũvikĩĩa ũnyuvi wake. Makoani ala yu makethukĩĩwa nĩ bench ya asili atatũ ma makoani kwĩ Wakelĩ. Thank you very much, Honorable Speaker. Ĩĩ nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, ndĩ livoti ya vilingo wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ ya Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka.